na fimthiamnak a san lawngah na phun nam a ṭhangso ding sang si na e. Aw, si. Raltlan pawl hrangah siseh te, ram sung i ummi pawl a hleice in dohthlengnak ah mipi thawn ṭangtlang in, sakama i tlawng hnuai kai lo i mipi thlazar hnuai tlawng kaitu pawl hrangah hin, tuihlan ahcun, kan rak harsa zet iangah ti si len, nan certificate kha rampi theihpimi certificate a si lo ti vekin si na maw, recognize mi certificate a si lo ti vekin si na maw kha a phunphun in in rak khamsak ringring tikah, himi tlawng luhnak ding phunsang, hleice in phunsang tlawng luhnak ding ah hin hi kan rak harsa zet te. Asinain tu ahcun hi, hruaitu pawl i hmalaknak in le Pathian lamhruainak in kan unau Mizo pawl i umnak Mizoram ah hin tu ahcun bachelor tlawng luh theinak ding chance kan nei i, cu lawng si loin master khal siseh, PhD tiang tuah theinak ding lamzin kan nei. Himi ah malte phun thum in ka run rel ding i, a pakhatnak ahcun himi phunsang tlawng kan luh theinak ding hrangah cun a hmaisa biknak ah, tuihlan ni kan rak forhfial hawng le kan rak kai ringring ṭheumi, kan Kawlram sung i certificate kha in pomsak lo tikah India i in pomsak theimi, a hleice in Mizoram in pomsak theimi, lamzin kha zawh a thei i, cumi cu ziang si ti si len Mizoram ah hin hin tu hi, kan Myanmar mi pawl, kan Chin mi pawl, raltlan pawl hrangah phun 9 ihsin tlawng luh thok theih si hi. Phun 9 ihsin tlawng an lut thok ding i phun 10, 11, 12 an kai ding. Cumi an ṭheh si len phun 10 le phun 12 certificate thaw khan kha India ram sung i ummi ziangmi tlawng khal ah siseh, bachelor an pehzom thei ding timi kha pakhatnak sisehla. Cun a pahnihnak ahcun tui kum ihsin lamzin thar kan on awk sakmi, lamzin thar in on sakmi a si i, Mizoram i ṭakatu pawl ah, phunsang tlawng pawl ah khan kha, Kawlram lam ihsin himi, NUG hnuai ihsin khal siseh, cule kanmah mipi ukhruainak hnuai i fimzirnak hnuai ihsin khal siseh, thimnak ah tu Falam si len cu kanmah CNO education hnuai i tlawng ṭheh pawl i, tlawng ṭheh pawl hrang khalah sanit hawng i phun 10 ṭheh pawl khal siseh, sanit tit i phun 10 le phun 12 ṭheh pawl khal siseh, cun ram ṭhat lai ah, phun 10 rak ong zo nain ṭakatu kai ngah lo si maw, ṭakatu tlawng ṭheh man lo pawl hrangah khal siseh, bachelor kha hi tawk ah first semester ihsin kum khatnak ihsin luh theinak ding chance kha kan nei timi te kha, hmaisa bik ah tui, phunsang tlawng kai theinak ding lamzin a um maw timi thusuhnak ah ka run rel hmaisa bikmi si aw sehla.